Ia, e faatalofa atu foi i lenei vaega o le afiafi i le mamalu o le tatou atunuu Samoa. Ia, ua o lea ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 6 i mai Brisbane, Ausetalia. Ia, e i ai le talitonuga ia lo tatou atunuu, ia aemaise lava nai a tatou uo ma paaga ua faaiuina foi tapuaiga sa feagai ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi aso, ia pei ona feagai ai le toatele o le tatou atunuu. O le aso lenei lea sa matau atu ia ma le vaavaai atu foi i luga o upega tafailagi i le toatele o nisi ia o Ekalesia, ia aemaise lava foi ia totonu o fatafaitaulaga e feagai ai foi ma tapuaiga, ia ma le faamanatuina foi o le toe tu mai o lo tatou Alii Faaola e pei ona faamanatuina ia i lenei foi aso, ia aemaise foi o lenei weekend faamanatuina ai e le lalolagi atoa ia le maliu ia ma le toe tu mai o lo tatou Alii Faaola. Ae le i auina atu le tatou faasoa faamolemole le tatou atunuu, ia aemaise le tatou uo ma paaga share atu le tatou polokalame, ia ma le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi ina ia mafai foi ona silafia ma iloa e nisi o le tatou atunuu latou te le o matauina, ia ma silafia foi le tatou tautua ma le tatou polokalame faatauvaa lenei o le Samoa Finau, ia ma le tatou faasoa ua faaigoaina o le taulogologo tuuina atu ia i Brisbane, Ausetalia, ia i lenei afiafi o le aso 5 o Aperila 2026. Faatalofa atu i nisi o le tatou atunuu lea ua faatalofa mai mo mai lenei vaega o le afiafi i luga o le tatou YouTube channel lea o lo o mafuta mai ai Sosa Lalomanu, ia aemaise foi o Mei Avito lea o lo o mafuta mai luga o le tatou Facebook. Ia ma le toatele lava foi i nisi o le tatou atunuu ia ua mafai ona faasoa mai, ia ma maimoa mai i le tatou polokalame o le taulogologo i lenei vaega o le afiafi. E i ai nisi o vaega ua ou manatu ia tatou te faasoa ma talatalanoa ai ia i lenei foi afiafi matagofie o le Aso Sa. Ou te iloa ua tele nisi o mataupu ia ma nisi foi o vaega ua lausilafia e le tatou atunuu, ia e pei foi ona tatou vaavaai atu i luga o upega tafailagi, ia aemaise foi o le faasoa matagofie a le alii Palemia, ia ma le polokalame foi o le faasoa ma le Taitai o le Malo e pei ona i ai ia le aso ananafi. Ia lea la ua i ai le manatu, ua atonu lava foi ia ua i ai ni nai vaega e mafai ona tatou faasoa, ia ma avatu foi se fesili i le tatou atunuu, ia e aumai ai foi ni outou finagalo, ia ma faasoa mai foi so outou lagona, ia e tusa ai foi ma tulaga e pei ona faailoa mai e le Afioga i le Palemia, ia aemaise lava foi ia le vaavaai atu ai i luga o le tatou upega tafailagi. Ia, ae le i faasoaina atu le tatou polokalame, ia e muamua lava ona faatalofa atu ma faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu Samoa, aemaise lava le tatou uo ma paaga o lo o maimoa mai tafa e fia o le kelope. Ia, o lo o fai foi lenei polokalame faatauvaa tau amata, ia e ma outou uo ma paaga masani ia i lea taimi ma lea aso e avatu ai le tatou faasoa. E faatalofa atu ia te outou, ia aemaise foi ia o nei o tatou tama ma tina matutua, ia o lo o faapea ona maimoa mai. O le toatele o nisi o tatou matua matutua, ia ta te tei lava i le faasoa mai ma talanoa mai, ia ma faailoa mai foi le tatou polokalame. Ia o le toatele o i latou ia, e latou te faailoa mai e maimoa mai i luga o le tatou YouTube channel. Ia e momoli tele atu le faatalofa, ia ma le faafeiloai i nai a tatou matua matutua. Ia malo faafetai i la outou tatalo, ia aemaise foi o la outou tapuaiga, ia ua ae manuia ai foi faiva, ia galuega sa feagai ma le tatou atunuu i lenei vaiaso, ia lea ua amatalia foi lenei vaiaso, ia ma le tatou savaliga, ia aemaise foi o lenei weekend. Faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia i latou foi o lo o faapea ona galulue talaiina ia le finagalo o le Atua i so o se fatafaitaulaga. Momoli tele atu le faatalofa ma le faafeiloai i le tatou polokalame lenei o le Samoa Finau. Malo faafetai le galulue, ia aemaise o la outou galuega fai, ia o lo outou tulivae, ia aua lava se manuia o le tatou atunuu, ia aemaise foi o le faasoaina o le talalelei a le Atua, ina ia faaolaina ia ni agaga, ia aua le Atua ma lona Malo. Ia, faatalofa atu i nisi o le tatou atunuu, lea o lo o faatalofa mai, Susuga ia Aiolupotea Muliau Teo, malo faafetai. Ia, o Esther C5X i luga o le tatou polokalame a le tatou YouTube channel lea o lo o mafuta mai ai ma faatalofa mai, malo le soifua manuia. Faafetai. Ia, le taliaina o le tatou tautua lenei o le Samoa Finau, ia po o fea lava le vaega o lo o faapea ona e maimoa mai ai, po o totonu o lou sa, ia po o totonu foi o lou maota ma lou laoa, ia po o fea lava le tulimanu o le kelope o lo o e maimoa mai ai ma e maua mai ai le tatou faasoa, ia e momoli tele atu le faamalo ma le faatalofa ia ia te outou i lenei foi vaega o le tatou polokalame. George Lilo, malo le soifua manuia, faafetai le maimoa mai. Manatua share atu le tatou faasoa ia ma le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi faamolemole. O le tatou mataupu muamua, e lelei ona faasoa ma tatou talatalanoa amata ai ia i le tatou polokalame ia i lenei vaega o le afiafi. Masalo e le o toe po se lilo i le vaavaai atu foi a le tatou atunuu ia i nisi foi o le vaega e faapei ona faasoa i luga o le tatou Facebook. I le tulaga e pei ona fuafua mai ai ia le itumalo o Faasaleleaga numera 2. E le o toe po malae foi i le silasila ma le faafofoga a lo tatou atunuu le tulaga e pei ona i ai si itumalo lea, ia si o matou itumalo i Faasaleleaga numera 2. Ma le tulaga foi e pei ona i ai. Manatua foi o lea na faatalanoa mai le afioga i le Palemia ma fesiligia e le tofa ia Tapuala le tulaga ua oo i ai le mataupu. Ona ua tatou vaavaai atu foi lea i le faatalanoaga foi a nisi o le taitai ia ma le vaega a le HRPP, ua i ai le latou fuafuaga, o le a ave ia le mataupu i le faamasinoga. O le a latou aveina ma ave le latou tagi, ia e pei foi lele e faamuamua i luma ia ma faaauala o le tagi e faatatau ia i le itumalo Faasaleleaga numera 2. Pei foi lea o la e ave le latou tagi latou te lagolago, ia ae pei e faapito mai i luma ia le itumalo Faasaleleaga, ia ona o le tulaga e pei ona e le tau faailo ia tulaga ia, ia e pei ona va ai foi le fogatai ia i le tulaga i le nofo lelei o le itumalo, ia aemaise foi o le latou sui faipule ia ma le faigamalo. E le tau faamatalaina tulaga na, ua nofoilo ia i le maimoa mai a le tatou atunuu. O lea la ua maua, ia ma o tatou vaavaai foi le tulaga e pei ona i ai le fuafuaga, ia masalo po o le mea ua fuafua po o le mea foi o la ua i ai ma taoto ia i le faamasinoga ia le tagi a le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia ma le latou fuafuaga ma le latou faamatalaga, ia faapea o lea o le a ave le latou tagi ia i le faamasinoga ona o le tulaga lea ua le faatinoina ia le vaega foi lea o le faasafua atu o le 150, ia aemaise foi o le tulaga o le poloketi. Ae ma talanoa nei ma le se tasi foi o molimau maumaututu, ou te iloa foi o na e te silafia pe afai e te agai i luga o upega tafailagi, aemaise lava o le Facebook, le toatele o le tatou atunuu lea ua share ane i luga ia le post foi a se tasi mai le afioaga ia o mai se tasi o tatou uo ma paaga mai le afio mai le Faasaleleaga numera 2. Ia le fetalaiga foi ia Leaaga ia po o le fetalaiga ia Tumanuvao, ia po o le afioga foi ia Magele Peter. Ia o ia lea, ia lea sa faapea ona tuuina mai i luga le fuafuaga ia ma le polokalame ua faataatia e nisi o le itumalo, ia ma le latou fuafuaga ia ma le latou tatalo e pei ona tuuina atu i le afioga i le Palemia ina ia maua se feiloaiga. Manatua foi ia le maimoa mai a le tatou atunuu ma tatou o ma paaga i le vaega o le afiafi, o lea o lo o malaga mai le afioga ia Samau, po o le afioga foi i le sui usufono ia o le itumalo Faasaleleaga numera 2, ia i Ausetalia, pei lava o Ausetalia nei, pe a i lau vaavaai atu, o lea ua agai mai le afioga i le sui usufono A o lea la ua i ai le fuafuaga a le itumalo, ia, e malaga ma faia le latou feiloaiga. Feiloaiga foi lea ua leva ona tatalo ai le Afioga i le Palemia, ina ia malaga atu le itumalo e fai se latou feiloaiga, ma talanoa ma soalepule i totonu o le lio o le Vaega Faaupufai, le Afioga i le Palemia, le Kapeneta, ia aemaise foi o le itumalo, e aunoa ma le aafia fua o nisi vaega. Ia, pei la o le mea tulaga lea ua vaavaai atu ai, ia, pei ua kolosi, sai kolosi mai totonu ia le HRPP, ia ma aumai foi le latou fuafuaga e pei ona faataatia ia mai le latou faamoemoe e ave i le Faamasinoga. A o lea la ua taua, ia, maua foi le talanoaga ma le Afioga ia Magele Peter, faafetai atu foi i le uso, ia, ona o le tulaga foi e pei ona aumai ai ia faamatalaga moni. O tulaga ia ou te talanoa atu ai Samoa, o faamatalaga moni lava o lea o lo o sau tuuina mai e le Afioga ia Magele. Ia, le tulaga e pei ona i ai ia le fuafuaga a le itumalo. O le faamatalaga e pei ona tuuina mai, e le o auai ia le Afioga i le sui usufono, ia aemaise foi o le latou, ia ma le afioaga o Lalomalava. Ia, ou te iloa o lea sa tatou matau ma o tatou vaavaai atu i luga o le upega tafailagi, ia ma tala aumai e le ea, ia ma tuuina mai lava le faamatalaga lea e le o auai le afioaga o Lalomalava. Ia, lea la ua aumai le faamatalaga tonu lava ma le faasoa mai foi le Afioga ia Magele, ia ua faailoa mai ai, e le o auai le Afioga i le sui usufono, ia aemaise foi le afioaga o Lalomalava i le fuafuaga lea e pei ona autasi ai ia le itumalo. Lea ua i ai ia le afioaga o Salelavalu, Maiva, Safua, ia ma nisi o afioaga o le itumalo, ia ae pei la o lea e faasaga ese le sa o le Afioga i le sui usufono ma le ma lo latou afioaga, ia le afioaga foi i Lalomalava, ia e foliga mai e le auai ia lo latou foi taofi, ia i le fuafuaga e pei ona tasi ai ia le itumalo. Ia, ma o lea la ua i ai le latou fuafuaga aulia le aso Lua o lenei vaiaso, uma loa maea loa le aso malolo, ou te iloa taeao feagai lo tatou atunuu, ia ma le lalolagi o lo o latou faatauaina ia lenei weekend i le maliu ma le toe tu mai o le tatou Alii Faaola. Maea loa le aso malolo a taeao, aso Lua loa lea o i ai le fuafuaga a le Afioga i le paia o le itumalo, ia ma i ai le latou fuafuaga, ia ua faatino loa le latou feiloaiga lea ma le Afioga i le Palemia. Ia, o lea la ua faaalia e le Afioga ia Magele, ia po o le fetalaiga foi ia Tumanuvao, ia ua manino lelei le tulaga, ia ma le vaavaai atu foi i le tatou polokalame i le tulaga e pei ona taoto i ai ia le finagalo o le lautele ma le toatele o le itumalo, e ui lava ia o lo o i ai nisi foi o e i ai se tasi o afioaga, ia ma le afioga foi i le alii Palemia ma le afioga i le i le alii faipule, ia ua faasaga ese ma e le o lalago ia i le faamoemoe o le itumalo e pei ona fuafuaina ai le feiloaiga ma le alii Palemia. Ia, o lea la ua i ai le faailoa foi e le afioga ia Magele, ia ua mautu, ia ma ua manino ia le latou polokalame, ia ma le latou feiloaiga lea i le aso Lua, ia pe a pule alofa le Alii e aulia atu ai i le ola ma le malosi. Ia, ou te le iloa i ai Samoa, ia aemaise lava foi le tatou aulagolago i latou o lo o faapea ona lalago foi le faamoemoe o le tatou Vaega Faaupufai, aemaise foi o le Afioga i le alii Palemia. Ae o se tulaga lelei ma o se tulaga ua lagona ai foi le faagaeetia ma le fiafia o le loto, ina ua mafai ona tasi foi ia le faafitiga o aleaga i nisi o le afioaga o le itumalo, ia ma le, ia ou te iloa o le toatele lava, e ui lava e le o atoa uma ia afioaga, pei ona i ai ia faatuiese ai Lalomalava. Ia, ae ia te au lava ia, e ese le matagofie ma le manaia ia o le fuafuaga e pei ona faataatia ia e nisi foi o le itumalo, ina ia savalia le afioga i le alii Palemia, le Kapeneta ma le faigamalo ia aua lava foi tulaga e solepule ia i vaega e pei ona nunu ai le toauaufi ia i le va feagai ai o le faigamalo ia ma le itumalo. Ma e momoli atu ai foi ia le faamalo ma le faafetai ia le tatou polokalame nei o le taulogologo ia i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou itumalo Faasaleleaga 2 i le tofa ua ae, ia aemaise foi o le faautaga tuutuu mamao ia ua mafua ai ona savalia ma faatino lea tulaga. Pau lava le tulaga lea o lo o tatou faatali ai, ia o le aulia o le Aso Lua ia ma faatino loa lea vaega. O le tulaga foi lea e pei ona i ai ia lagona ai le lagona fiafia ma le faagaeetia, ona o le tulaga e pei ona i ai, ua o lea ua matau atu ia ua faatofulia uma ia le paia o Samoa, ua faatofulia uma lo tatou atunuu ia i le tufatufaina ma le vaevaeina o le 150 tālā ia o le seleni ma le alofa ia e pei ona faasafua atu e le tatou faigamalo ia aua foi le polokalame o le toe ae ai o aoga. Ia ae toe pau lava lea o si o matou itumalo, ia si o matou itumalo Faasaleleaga 2, ia o lea ua maua faamatalaga, ia pei foi ona tatou vaavaai ma o tatou iloa, ia e le o lo o taofia i le taimi nei. Ia ae ou te faafetai lava ia i le paia o le tatou itumalo i nisi foi o tupu ma tamalii, failauga foi ma faleupolu, ia i lo latou taumafai pea, taumafai pea, aua o le mea moni lava Samoa e le faigofie le tulaga e pei ona taumafai ai, aemaise lava ia i le tulaga lea o le eseese o le mea o lo o tu mai ai le faipule, ese foi le mea o lo o lalago i ai le faamoemoe o le tele o nisi o le afioaga, ia aemaise, excuse, aemaise lava foi ia le toatele o le tatou aulagolago, ia e pei ona i ai le i le itumalo. Ae o le mea taua, o le mea fia e lagona ai le fiafia ma le agaga faafetai, ia o lea ua i ai le fuafuaga ia ma le faamoemoe e agai atu ma feiloai atu i le Afioga i le Palemia. E pei lava ona taua ma o le agaga lea o lo o taumafai mai ai le Afioga i le Palemia, ina ia faatino ia fuafuaga uma foi lea o le talanoa ma soalaupule vaega uma e pei ona i ai feteenaiga, pei ona i ai ia le le femalamalamaai. A o le naunautaiga lea e pei ona talanoa mai pea ma tuualalo mai pea le Afioga i le Palemia ia i le atunuu, ia aemaise foi o si o tatou itumalo, e taua ia o le mea lea o le soalaupule, talanoa ma faasoa i luma, faasoa ma talatalanoa, nai lo le mea lea o le ese o le mea e valo mai ai le isi vaega, ese le tulaga, ese le fale e talanoa mai ai ia nisi o le isi itumalo, ese le fale e talanoa mai ai le faipule, eseese uma lagona ma manatu, a o le taua o le mea lea o le faasoa ma fale tulaga uma mo le manuia lautele o le atunuu, ia aemaise lava o si o tatou itumalo, o le lagona faafetai, o le lagona fiafia lena. O le mea foi lea o le isi vaega e pei ona ou fiafia i le tulaga lea ua o le agai ai, o le tuuavanoa, o le tuuavanoa o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta i si o matou itumalo, aemaise lava foi ia nisi foi o itumalo, e ui lava ina lalafo foi nisi o faamatalaga i nisi foi o itumalo, ia ae o lo o tuuavanoa mai pea le taitai o le tatou atunuu ma le faigamalo ina ia soa le pule, talanoa vaega uma, o a ni mea na feteenai ai ma feeseeseai ai ia lagona ma manatu ia o le itumalo, ia a o le talanoa mai lava lea ma le lagona maualuga i le Afioga i le Palemia ina ia mafai ona soalaupule tulaga uma, faasafua faamanuiaga e pei ona faasafua atu e le faigamalo, manuia lo tatou atunuu, ola fiafia tagata o Samoa, ia ma maua faatasi i tatou le galulue faatasi. Aua ia le mea lea o le fetuiai, aua ia le mea lea o le o le ati ae o le pa i lea itu, ma taumafai e lalafa ni faamatalaga foi le tau faaleaga, ia a o lea o lo o manino lava ia le matau atu o le tatou atunuu i vaega uma e pei ona taumafai ai le Afioga i le Palemia. Ia, ae mo le tatou polokalame ia, i lenei vaega o le afiafi, ia, i lo tatou atunuu, e momoli atu foi le faamalo ma le faafetai ia Samoa i la outou nofo tatalo, ia aemaise foi o i la outou tapuaiga. Ia, aua ou te iloa, toatele lava o tatou lea e taumulimuli lava i le polokalame i le mataupu lea faasaaleaga, lea o lo o tatou taumulimuli lava, ia po o afea ea, ia o nisi o faapea po o afea ea, ia o le a faasafua ai talofa e, talofa e i si itumalo, talofa e i nai aiga, ia talofa e ia i nai fanau, aua o lea lava ua tusa o lea ua aeae le toatele o itumalo ma toatele o aiga ma fanau o nisi o le toatele o le atunuu ma itumalo, ia a o si o matou itumalo i Faasaleleaga 2, o lea lava e taumafai, ua avea manatu ma lagona o nisi toaitiiti, ia a ua taofia atoa uma ai ia faamanuiaga ia pei ona fuafuaina e le tatou faigamalo, le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le faigamalo, ia e pei ona i ai le latou fuafuaga e faasafua ai ia nei foi faamanuiaga, ia aua foi le toe ae ai ia o aoga a alo ma fanau a si o tatou atunuu. Ia, ou te iloa ua manino lea vaega i le sila maimoa mai a le tatou atunuu. Ia, o lea foi ua maua ia le tatou fesootaiga ia ma le Afioga ia Magele Peter, ia po o le tofa foi ia Tuamanuvao, ia po o Leaega, Leaaga, ia mai le tatou itumalo lea Faasaleleaga numera 2, ia manatu ia po o le aso Lua, ia pe a pule alofa le Alii e aulia, ia po o taeao foi, o taeao lea e toe feiloai ai ia le itumalo, ia ma maua atili ai ia se latou tonu mautu, ia a o sauni atu ai ma le latou faimalaga atu ai i Upolu, ia aua le latou feiloaiga ma le Afioga i le Palemia. Manatu a aulia le aso taeao, le aso malolo taeao, a maua se taimi fesootai atu le Afioga ia Magele Peter, ia ua maua se tatou, maua mai se isi tala mautu ia mo lea faamoemoe. Ia, pau lava Samoa e le atunuu pele, aua ou te iloa o le toatele o le tatou atunuu lea ua fiafia patipati ma alalaga, o lea ua uma ona tala ia le 150 o le toatele o le tatou atunuu, ia a o si matou itumalo Faasaleleaga numera 2 lea o lo o talitalia. O au, o au ou te Faasaleleaga numera 5. O au ou te sau mai le itumalo lea Faasaleleaga numera 5, ia ma si o matou itumalo i o i Palauli muamua. Ia, pei o ou itumalo tetele lena, ia ou te malaga mai ai, ia ae tatou tatalo mo si o matou itumalo Faasaleleaga numera 2, ina ia vave mai se taimi, ia ma tofusia uma lo tatou atunuu, ia aemaise lava foi ia nai a tatou fesoasoani ai, ia mo alo ma fanau le toe ae ai o aoga. Faatalofa atu nisi o le tatou atunuu lea faatoa mafuta mai, Pologa Leupena Unasa, malo faafetai. Lui Kunwaiu lea o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, Marie Leota Alosio, malo faafetai. Ia te oe le faletua, ia ma le toatele o nisi o le tatou atunuu, faatalofa mai a faapea e te fia faatalofa, faatalofa mai i le tatou polokalame. Ia, ina ia, e lele, o le manaia o le mea lea o le tatou fesootai, e talanoa mai, ou talanoa atu, maua se tatou fesootaiga. A i ai foi sou finagalo foi lea e te taumafai e faasoa mai, e mafai ona tatou talanoa ma faasoa, ia, ma ou taumafai e faasoa atu i luga o le tatou polokalame. Evan Tony, Evan Tony. O le pau lava lea o le mea ou te kaumusu e tau atu outou suafa, ia ona o le taugata o suafa o le tatou atunuu. Malo soifua manuia. Evan Tony Velmio, ia Lufilufi Mano Polo Mano, malo faafetai ia le faasoa mai ia ma le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. O le isi vaega lea ou te fia faasoa atu ai i le i le tatou atunuu, ia, ma le tatou polokalame o le taulogologo i lenei vaega o le afiafi. Na taua e le Afioga i le Palemia ia i lana faasoa, o le talanoaga foi lea o le polokalame ma le Taitai o le Malo, le talanoaga ma le Afioga ma le Tofa ia Tapuala i le aso ananafi. Faapea ia le faamatalaga a le Afioga i le Palemia, e toatele e i ai nisi, o lea ua mautinoa le Afioga ia Taioliiseu, ia ua i ai le faamoemoe e auai mai i le ia lea ua talia e le tatou Vaega Faaupufai. Ia lea ua silafia foi e le tatou atunuu ma tatou maitauina, ia le Afioga ia Tuia Paepaeletoa, ia lea foi ua i ai lona faamoemoe, ia pei ona tasi ai ia le tofa foi ma le faautaga i le itumalo o Safata 2 ina ia lalago le faamoemoe o le faigamalo. Ia ma o lea ua taua foi e le Afioga i le Palemia ua faagasolo faatalanoaga ma le tatou Vaega Faaupufai, ia le gata o le Sui Palemia, ia aemaise foi o le Kapeneta, ia ma sui uma o le tatou Vaega Faaupufai, le gata o Afioga i sui usufono, ia a o tatou sui lagolago. Lea la ua faagasolo le faatalanoaga, ia ma le faamoemoe foi ia e talia ai ia le ulufale mai o le Afioga ia Tuia. Ae o le maua le faamatalaga foi lea ua maua le faamatalaga ia i le vaavaai atu foi lea sa i le faatalanoaga a le Afioga i le Palemia, ma ia taua ai, o lea ua i ai le faamoemoe o le Afioga ia se tasi foi o sui tutoatasi, ia po o le Afioga ia Mauu. Afioga ia Mauu, ua i ai le faamoemoe, ia ua fia auai mai totonu o le Vaega Faaupufai. Ae le i faia le faiga palota, ua leva ona laumanuia ia le tulaga i le toe fia agai mai o le Afioga i le alii faipule, ia e toe aumai lana lagolago ia mo le tatou Vaega Faaupufai. Ia, a o lea pei e foliga mai, ia mai lena taimi umi, ia seia oo mai la i le faatalanoaga lea a le Afioga i le Palemia ma ia taua ai, ia ua fesootai atu, ua uma foi ona talanoa ia ma le Afioga i le sui usufono ia Mauu, ia i lona faamoemoe e fia auai, ia ma toe aumai lona lana lagolago i le tatou Vaega Faaupufai. Maitauina i le maitauina i luga o le Facebook, ia ma luga foi o upega tafailagi le tele, le toatele o le tatou atunuu aemaise foi o le tatou aulagolago i lo latou matua teena, ia o le toe susu mai ma le toe afio mai o le Afioga i le alii faipule o le Vaa o Fonoti. Faasoa mai sou finagalo i lalo o le tatou comment, pe a faapea e te, o le a sou finagalo, a lua pe tolu ni comment e mafai ona ou faitauina atu pe a faapea e te fia faaali mai sou lagona. Ia, ia pe a, po o le a sou finagalo i le i le i le i le i lea mataupu, ia pei ona o tatou vaavaai ai. Ia, a faapea e aumai sou finagalo ua ou taumafai e faasoaina atu, ia ona avatu mulimuli ai lea o se faasoa a le tatou polokalame. Faatalofa atu i le susuga ia susuga i le faafeagaiga ia Pata Ioane, Mikaele Faoagali, malo le soifua manuia. Ia, i lau susuga i le faafeagaiga, ia Ana Malloy, ia ma le toatele o nisi o le tatou atunuu lea o lo o mafuta mai. Faatalofa atu i nisi o lo o maimoa mai luga o le tatou YouTube channel, malo faafetai. Ia, le lagolagoina o le tatou polokalame ia i lenei vaega o le afiafi. Pei ona faasoa atu Samoa, afai e te toatele, pei ona ou talanoa, toatele nisi, no tele lava ia nisi na ou vaavaai ai, o ou matamata atu i lenei aso, matua kusa lea. O vaavaai atu, e kisi kele ia. Faapea mai o ia le ekisi o lo o aumai e le toatele, latou te le lagolagoina, latou te le talia le toe agai mai o le Afioga i le sui usufono, ia ma toe auai le tatou Vaega Faaupufai. Tailo i ai. Pei ona ou fai atu, o oe e faasoa lou finagalo, o le a lava le mea, pau lava le tulaga foi lea ou te le lagolagoina, o lou faasoa foi lea pei o se faasoa se tagata faasoa ava. Ou te lagolagoina e mafai foi ona ou taumafai e laulauina atu, ae e te talanoa loa ma e faasoa foi lea e sau ai ma upu sa, ia o le tulaga na ou te faaeteete i ai. Ia, lea la ua faasoa mai ia le afioga le susuga i le lea ua faasoa mai le susuga i le faafeagaiga. O se matatia lea ua fai e Mauu i loga le fesuisuiai o Vaega Faaupufai e alu i ai, tusa vaai atu lava le toeaina e laki mai le isi itu me i ai e tau oti koe. E matapoto ali pasta. E matapoto ia le susuga i le sui usufono. Ia, maa mo Fiti e liki ai mea faigamalo i tua e toe tupu foi. Pei ona ou faasoa atu Samoa, o e entitle lava o ia i ou lagona e te faasoa. Le susuga i le Tofa ia Tupai Sale lea o lo o talanoa mai, o le matua kuluku lava matua le. E le manaomia i koe ngā faapule. Fofilemu, e taua ia te au le liliu mai o afioga sui usufono, ona e taua ia te au le fuainumera e sui ai Tulafono. E le po pe se nuu, malo faafetai lau susuga i le toeaina. Uilata Akelipa, Lufilufi Manoa, Paulo Fano, o le maa lava i taavalevale, e leai se otaota e fia pipii. Malo faafetai, Tagi Lima, Lala i Tagomoa, o lea ua uma ona fai le tala matai o le itumalo Mauu ia palota i mataupu e manaomia ai le FAST le ioe aua e le toe taliaina le FAST aemaise lau support ae tuu ai pea e tu toatasi. Malo faafetai. Ia, faletua ia Tina Dempsey e le talia ni tagata faagutu. Ua tou silasila la i ai Samoa i le vaai atu le saumotu o le atunuu aemaise lava tatou uo ma paaga ia ma le tatou aulagolago i le saumotu lea e sau ai matua le talia. Ia te au lava ia faamagalo ma faagalo, aua tatou te toe tepa i tua vae le faataua e Pologa le aso lenei. Malo Pologa le upena o Nasa lea ua faasoa mai ia te au faamagalo ma faagalo. Malo le malo faafetai. Ia taua tele le mea lea. Manatua foi o le aso lenei, le aso lea lea o le aso lenei lea sa o tatou faailogaina ai ia le toe tu mai o le tatou Alii Faaola lea la ua aumai e le susuga ia Pologa. Malo faafetai. Ia, susuga toeaina ia Asalemo taeao o le tala le uii sa sese lona fuafuaga sa faia peitai na atamai. Ia, malo soifua, faafetai lau susuga toeaina, sa o lelei lava le faasoa. Malo Tupai. King AJ Toelau, ia, faafetai. Olilata Akelipa, tuu ai pea le fai. But leai so ta manatu e faia uso e lolo lava i se mea o le a finagalo i ai le afioga i le alii Palemia ma lona auvaa, aua o lo o sufi pea lo tatou tofa o se mea e autasi ai lo latou finagalo i se itu e lelei ai, atonu e lelei foi i se isi itu, 2/3 ma le isi itu lelei ua suia ai foi lagona o nei faipule. O manuia o latou loto i le taitaiga a le afioga i le Palemia ma le faigamalo e faataua tagata uma mo se manuia o Samoa. Faafetai lava Pastor, ia le lou finagalo faaalia ia i lenei foi vaega o le afiafi ma le tatou faasoa. Myra Eddie Pereira, forgive and forget. Ia, vaai la ia i le manaia o le vaega lea ua aumai e Myra. Ia tatou faamagalo, tatou faagalo ma faamagalo ia le afioga i le alii faipule. Faamagalo ae le galo fai atu ia ma faafetai tele. Ia, talu ai, o le a vasai tatou polokalame. Ou te iloa o lea ua vaavaai atu ua sau moku le tatou atunuu i le afioga i le alii faipule. ae latou va, o le a tou va le tatou, o le a se i inu lau ipu vai, taumafa mai lau ipu vai, a inuinu mai lau afai o i ai sau ipu ki, ia taumafa mai lau ipu koko, ia e vasai ai ia le vaega o le tatou faasoa, ona avatu loa lea, ia o se mea foi o lo o mafaufau ai foi ia. E le faapea o lau faasoa o se mea o le mea lea e tatau ona fai, e le faapea o ou lagona ma ou manatu e faasoa atu, ia ma le mea lea ou te mafaufau i ai, o le mea lea e tatau ona agai le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo e faatino. Leai, o lea tatou te faasoa pei lava ona avatu ia lau ia foi tuualalo i le tatou atunuu, aemaise lava foi tatou o ma paaga, e entitle lava oe i lau faasoa. A mea lava e te finagalo i ai, pau lava ina ne i e palauvale mai luga o le tatou polokalame. E lea la fai mai Pata, ia le susuga i le faafeagaiga, o le suafa'i ia, ia malo faafetai. Ia taumafa mai lau, po o le a ia se vaega o lo o faapea ona e maimoa mai, ia po o le a lava foi ia, po o lau ipuki, ipukofe, ipukoko, ia po o le suafa'i foi pei o le susuga i le faafeagaiga, ia vasai ai lenei vaega o le tatou faasoa. Tulou lava le tatou atunuu. Ia, Uilata Akelipa, Faapusa Tuala Reti Manu, malo le soifua manuia. Ia, ma le toatele o nisi o le tatou atunuu lea o lo o mafuta mai. Tam Gwen Ahoi, ia, malo le soifua manuia. Ma le toatele o nisi o le tatou atunuu lea o lo o mafuta mai. Ia, ma faasoa mai foi outou finagalo. E momoli tele atu lava le faamalo ma le faafetai ia i lo tatou atunuu, aemaise foi o tatou o ma paaga lea o lo o faasoa mai outou finagalo i le tatou polokalame ma le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi. Ua ou matau atu i luga o le tatou faasoa ma i latou o lo o faapea ona comment mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. O le 95% o i latou lea na faasoa mai outou finagalo, ia e matua e kisi, e kisi tele lava, ia o lo o outou matua e kisi lapoa lava si toeaina, le afioga i le sui usufono. Tou te le lagolagoina ia le toe ofi mai ia o le sa foi e le afioga i le sui usufono mo le tatou mo le tatou Vaega Faaupufai. A ou matau, pau lava lea o le Ia, malo faafetai tele lava Tevaga, ia sinai sagatu o lea o lo o mafuta mai ia i Amerika, malo faafetai le faasoa mai i lenei vaega o le afiafi, Tupai Vailigi, malo le soifua uso. Ia, faafetai tele lava ia le maimoa mai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Pau lava lea o le faipule i la'u vaavaai mai le toa toafia foi lea na o ese mai le E sao alii pasta. Lea ua faasoa mai pasta. Faamagalo si toeaina. Tatou o i Samoa ai fua tatou pesa. E sao alii pasta. Ia, ou te iloa e sao lelei lava. Pau lava lea o le, o le, o le faipule, e ui lava ina le i lalago mai lona faamoemoe ma le taliaina foi ia le, ia le tulaga e pei ona e taumafai atu ai ia le Afioga i le Laaulialemalietoa ma nisi sa faapea ona tumau pea i le tatou Vaega Faaupufai. Pau lava lea o le faipule sa ou matauina ma ou iloa, o lo o i ai lava lona naunau ma lona lona lagona e lalago i le faamoemoe o le Vaega Faaupufai, Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Pei lava ona ou talanoa atu le tatou atunuu, e le avea sou lagona ma sou, sou manatu vaivai faatauvaa, ia e tata'i mai ai lou finagalo. Ia lea la ua faasa'o mai pologa 15 lea na o ese mai, ia e aofia ai ma le Afioga i le Sao Faapito, ia ma i latou lea sa Minisita. Pau lava lea o le faipule, ia e i la'u matau ma la'u vaavaai ina ua agai ese foi le toatele ma i latou, ia ma tulai mai foi e avea ma Minisita i le faigamalo i nai masina. Pau lava lea o le tagata. Sa ou matauina ma ou vaavaai foi, e le faapea foi lea o se tagata na matua sii sona finagalo faaalia. Ia ma tatou matauina pe na i ai ni ona lagona faaalia ia ma faatautee i le tulaga e pei ona i ai feteenaiga. Manatua le taimi lea ina ua o ese Sao Faapito ma lana vaega, fau mai le latou vaega, ia alu ese foi le afioga i le Laaulialemalietoa, ia ma va ai le fogatai i le tatou Vaega Faaupufai. Ia, tulai mai loa le afioga ia Mauu o se tasi o Minisita. I lau la vaavaai mai le taimi lea seia oo mai le faiga palota a le tatou atunuu pei ona tulai mai ai ia le tatou Vaega Faaupufai, na ou matauina mai ai mai le taimi lena, e leai ni lagona foi lea faapea sa ou vaavaai ma ou matauina faapea ua siisii ai ia ni lagona o le afioga i le sui usufono, ma faaalia foi ni ana foi ia lafoga ma ni ana faamatalaga, ia e faatautee ai i le afioga i le Palemia o lo o i ai i le taimi lenei, le afioga i le Laaulialemalietoa, ia ma le latou foi vaega. E tele lava o tulaga, ia aemaise foi o faatalanoaga ma tulaga e pei ona i ai foi ia lena vaitau, ia e faaali lava foi lagona o le afioga i le sui usufono, ia i le tulaga foi lea o le atinaeina e le gata o si ona itumalo, a o le atinaeina o le atunuu. E seasea lava, ia tailo i ai ne i te i ua ou le iloa, ia pe le maua foi i le tatou polokalame, a o lau lena matau i le afioga ia Mauu i le taimi na va ai le fogatai i le tatou Vaega Faaupufai. E le i i ai ni faamatalaga foi ia sa faapea ona lalafo e le afioga i le sui usufono, ia ma faaalia ai sona matua teena o le taitaiga a le afioga i le Laaulialemalietoa. Tulaga na sa ou matauina. Aemaise ai foi, pe afai e te vaavaai ma e silasila Samoa, le taimi lea na faaulu ai sui usufono o Vaega Faaupufai, ia, manatua foi ina ua faataape le Palemene ma agai foi Vaega Faaupufai e taumafai mai le latou foi vaega e faa mo le faiga palota. Ia, lea sa tatou matauina ai ma tatou vaavaai, ia le tulaga e le i mafai ona agai le afioga ia Mauu e lagolago ia le Vaega Faaupufai le SUP po o le SUP, lea sa o latou galulue faatasi ma avea ai o ia ma Minisita i lalo o le afioga i le Tamaitai Palemia i lena taimi, le Sao Faapito. Ae lalata mai le faiga palota, ia ma toe aveese mai le afioga ia Mauu, ia ma tauva loa tutoatasi. O le tulaga lea sa ou maua, o le faamatalaga faapea sa oo mai le tatou polokalame, o le vaega sa taumafai ai le afioga i le sui usufono, ina ia lalago foi lona ia faamoemoe i lena taimi i le SUP. O le taumafai foi lea o le afioga i le sui usufono, ia i le taimi lena ua amata ona faata le latou auala, ina ia faaauau pea ia le faamoemoe lea o le faigamalo, ia aua lava le taumafaiga o si ona itumalo i auala. Lea e pei ona tatou matauina ua fai atu le galuega a le latou foi si o latou itumalo, ia i galuega o auala. E pei o se tasi lena vaega sa ou maua, sa faapea ona lalago ai lava le faamoemoe o le afioga ia Mauu, ia i le tamaitai le afioga i le Sao Faapito, ia i lena foi taimi. Lea la, ia ua tatou matauina i taavalega foi o le faapolokiki, ia ma vaavaai atu ai foi, ia o lea ua toe manatu le afioga i le sui usufono, ia ou te iloa foi faapena foi se tofa ma le faautaga i le paia o le itumalo, ina ia toe agai mai le latou sui usufono, ia e lagolago ma tautua le Malo e ala i le faigamalo e pei ona tulai mai. Ia te au lava ia Samoa, ia i lou lava lagona na o au ma le tatou polokalame lenei o le taulogologo, e manaomia e tatou ia le afioga i le sui usufono. Tulou lava foi ua tatou faasoa ma tatou talatalanoa, ia ma aumai foi finagalo o le atunuu. Faamalulu atu foi i le Afioga i le sui usufono, ia pe a faapea e alu alu se taimi, ia oo atu ni tala o le tatou polokalame pe te maimoaina foi le tatou faasoa. Ia, a o le tulaga lena, ou te iloa, ia o le tatou atunuu, ia tatou te, e i ai lava taimi e tatou te fefaasoaai ai, ia ma o tatou talatalanoa, ia ma tatou soalepule i tulaga faapea, aemaise lava le tatou aulagolago. Manatua foi, ia o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, po o le FAST, o le aiga. Tatou te faasoa faaleaiga, o a ni lagona ma ni manatu, ia ma ni tulaga foi lea e mafai ona tatou soalaupule ma avatu foi ia sou finagalo, atonu e oo atu sau tuualalo ma se tatou faasoa i le Afioga i le sui usufono, ia aemaise foi le Afioga i le Palemia, le Faigamalo ma le Kapeneta, ia e faaosofia ai foi moealuaga i o latou foi lagona ma finagalo e faatinoina ai pea ia mea lelei, ia ma vaavaai ai i tulaga uma aua le manuia o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, lea la ua aumai ia le faasoa foi a nisi o le tatou atunuu, ae o lau lena ia matau i le Afioga ia Mauu. O se tagata e manaomia e le tatou Vaega Faaupufai, e manaomia e le Afioga i le Palemia le tofa o lo o faapea ona i ai i le Afioga ia Mauu. Ou te iloa ou te iloa e pei ona matauina ia i latou e pei ona faasoa mai ni o latou lagona, ia ma o latou matua teena ai le Afioga i le sui usufono. Ae o lau lava ia vaavaai ma lau matau ia i le Afioga ia Mauu, ia o se tagata o lo o fetuutuunai ia lana ia foi tofa ma lagona e fua ia, pei lava le upu foi lea e fai i le taaloga o le kirikiti, e fua le tā i le tea. E kākou ke, o ke iloa e faapena ia le vaavaai foi a si e faapena le vaavaai foi ia a le Afioga i le sui usufono, ia i le tulaga foi lea e silafia e maua ai le manuia o si ona itumalo. O lau lena vaavaai, o lau lena matau i le Afioga i le sui usufono. E na te vaavaai po o fea tonu, ma matau po o fea le vaega iloa e maua mai le fesoasoani mo si ona itumalo. Ia, lea la ua aumai nisi o le ia, pei lava o le taaloga lea o le polokiki. O le taaloga o le polokiki a Samoa ma le maimoa mai ma le faafofoga mai a le tatou atunuu, e le o se taaloga e faigofie, e fematemateai. E te taumafai e mate le mafaufau o le isi polokiki la e tu mai o le la itu. Ia, o le taaloga e faapena ona fai, ia, ae i le taualuga o na mea uma, o le vaavaai ma le sini maualuga ma le faamoemoe o so o se faipule, faipule faamaoni lea ou te talanoa atu i ai, o le vaavaai o itu ma tulaga uma aua le manuia o si ona itumalo. O le vaavaai, ou te iloa e faapena le tulaga foi e pei ona taoto i ai le finagalo o le Afioga ia Mauu. Ia, ae e pei ona ou faasoa atu Samoa i le tatou polokalame, ia, o lena ia te oe le tofa ma le faautaga. O le a foi lou finagalo e pei ona faailoa ma faasoa mai luga o le tatou polokalame, ia, o le aso lenei a Samoa e, aemaise o le tatou tatou aulagolago, ia, o le aso lenei lea sa tatou auai atu foi i tapuaiga, ia, ma o tatou faailoga foi i lenei weekend, i le toatele le lalolagi, ma mea o tumu ai. Ou te iloa, ia, lea sa o tatou faalogologo foi, ia, ma i feau taua e pei ona faasoa mai e ana auauna i lenei aso sa, ia, aemaise foi o lenei weekend e pei ona o tatou faailogaina ai le maliu ma le toe tu mai o. o le o lo tatou Alii Faaola. Ia, ae atonu lava, atonu o le sau lea a le Afioga i le alii faipule e le toe alu ese ai, ia ma mau loa, mau, mau maututū loa ia lona faamoemoe i le tatou Vaega Faaupufai. Talitonu mai oe Samoa, talitonu mai ia i le i lau faamatalaga lea, o le o le o le tatou o le isi lea faipule malosi, ia pe afai e tafa le finagalo o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le tatou faigamalo e talia le Afioga ia Mauu. O le isi lea poutu malosi a le tatou Vaega Faaupufai ia mo le agai i luma. Ae Ae pei ona ou talanoa atu i le tatou atunuu, a faapea a o i ai ni ou alofa, tatou faamagalo, tatou faaalu, faatea le tuanai. Matagofie ia o le ese le manaia ia te au ma le taua ia te au o le faasoa a le Afioga i le Palemia. I le taimi lea na na va ai le le fogavaa i le totonu o le lotoifale o le Vaega Faaupufai, e ese le tiga ma le matuitui. Le taumafaiga mai o le Vaega Faaupufai, ia ae oo mai lava ua ua amata ona sologa lelei ma ma mautu le faavae, ia ae toe osofai loa e le tiapolo. Ae manaia ia ma taua o le o faasoa a le Afioga i le Palemia, ia ma lana foi ia tuualalo e pei ona tuualalo mai ai i le tatou Vaega Faaupufai ina ia mau pea le toovae. Ia ia te au ia, o au foi e le o se tagata foi lea e lava onosai. O lau fanau, ia, tele o taimi e le, e le, pe ta te ita loa, ia fasi loa ma tamaiti. Ae a maua foi lea, ae a i ai se taimi foi lena ta te ita ae oo mai ia ita le onosai, e uma ae se faafitauli foi lea, se mea sa tau oo ai se lima i tamaiti. Ia, ae toe oo mai lava o lagona le fiafia. Ia, ou te manatu foi ia le tatou atunuu, te iloa foi o le a ta faapena ia lau silamaimoa mai ma lau faafofoga mai. Ia, ou te iloa foi o le a tatou faamagalo ia i le Afioga i le sui usufono, ia ma o tatou lagolagoina ia lona faamoemoe ina ia toe tulai mai ia ma avea o se tasi ia e le tatou Vaega Faaupufai. Ia, e ae pau lava le mea foi lea, o le tatou tatalo, o le tatou lava vaega o le tatou tatalo, ia ma o tatou tapuai. O le manaia ia o le, e i ai le faamatalaga a foi lea le Afioga i le le Afioga i le Palemia, ia pei foi ona fesili Tapuala, faapea le fesili a e iu ina alu alu le, ia, e iu ina alu alu le atoa le latou le toavalu, ia ma le i ai nisi foi o le Ia manatua la ia le saunoaga a le Afioga i le Palemia lea na ia taua, e i ai ma isi, e i ai ma isi o le Vaega Faaupufai a le HRPP, e i ai ma isi, ia ua i ai foi le latou faamoemoe e tuua le Vaega Faaupufai. Ou te le iloa ia te oe, i le manaia foi ae comment mai lalo o le tatou vaega, le tatou i le tatou polokalame. E na o le toafa tagata o lo o i lau lisi e matuā ekisi lava lou toe manao e toe e i ai i totonu o le tatou o le tatou o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, pei lava ona e matau mai, o lea ua faailoa e le Afioga i le Palemia, e i ai ma nisi o le Vaega Faaupufai a le HRPP ua i ai lo latou lagona e agai mai. O au lava ia, o au lava ia, 100% lou lagolagoina o le toatele o sui o le HRPP la i ai. A faapea e i ai lo latou finagalo e auai mai le tatou le Vaega Faaupufai, ou te e ave i ai lau lagolago. ou te talia, pe a faapea o au o le taitai, e talia le tatou polokalame, sui. Vagana lava, vagana. Vagana lava sui e toalua, toatolu, ou te le manao i ai. Pe a alu alu, le afioga i le Taitai ma lona fesoasoani, ia, te le fai atu e tupu lena mea, ae o sui na e toatolu, ia ma le failautusi, a faapea e alu alu ae toe fia, ae te i ua fia omai le FAST, ia, pau la na o sui ou te le lagolagoina. A o sui uma lava la i ai o i le Vaega Faaupufai, a alu alu suaga o le vaatele ae manatu e fia lagolago i le faigamalo, talia. O le taulogologo lena a le tatou polokalame ma le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi. Tatou talia. Sui uma. Se i vagana, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, leai. Fonotoe Pierre Lauofo, leai. Lealailepule Rimoni Aiafi, leai. Sui na e toatolu. A alu alu suaga o le vaatele, ia vai ke ua tatou manatu faapea e le tupu lena mea, ia e manatua foi le tala faamatalaga a le Laaulialemalietoa, ia lea sa taua ai foi le afioga ia nisi foi o le maa taavalevale, tatou te le iloa pe te i ua alu alu lava oo atu i le isi faiga palota ae te i ua toe ae te i ua taavale mai se isi o le aualii lea faapea e fia tauva i lalo o le vaega. Ia, o tulaga la lena, ou te le taliaina. Sui e toalua ma le SUP, toalua sui o le SUP, le SUP, ou te le lagolagoina. Pe a alu alu foi, ae toe manatu e toe fia auai mai. Fiame Naomi Mataafa, leai. Leatinuu Wayne Fong, leai. Sui e toalua. O sui e toalua, ou te le lagolagoina pe a faapea e toe manatu e toe fia auai mai le tatou Vaega Faaupufai. Pau lava la ia o sui toalima lea e matuai ou tetee ai lava, e talia e le tatou Vaega Faaupufai. A o le lautele lava, nisi o sui o lo o i ai, e matua lagolagoina e le tatou polokalame lenei le taulogologo mai i Samoa Finau. Ou te lagolagoina, ia pe afai e toe i ai so latou finagalo, e toe e lagolago mai i le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ou te iloa ua manino lea tulaga, ia, ma lea foi vaega. Ia, e pei ona taumafai atu le tatou polokalame, ia, e faasoa atu i lenei vaega o le afiafi. O lea ua, te iloa le vaega mulimuli lea e faasoa atu ai, ia, i le tatou faasoa. O lea ua aumai le tuualalo a le Afioga i le alii Palemia. O lea ua aumai le tuualalo a le Afioga i le alii Palemia i lo tatou atunuu, i le toatele o le tatou atunuu, aemaise lava i latou o lo o faapea ona alaala ma papaaao i afioaga lea o Vaitele, o Siusega, ia i ina, Falelauniu, ma aumai le tuualalo a le Afioga i le alii Palemia, tulou lava, ina ia ma talosaga mai i lo tatou atunuu, a i ai lava se tasi, a i ai lava se tasi foi lea o lo o faapea ona nofo pea ma le le mautonu, ia ma taumafai e nana ia le tulaga lea e pei ona i ai ia le maliu ai o le atalii ia Tuuau. A i ai lava ia faapea o lea e te mautinoa, o lea ia te oe ia ia talaaga uma ma e silafia ia nisi o vaega e faatatau tonu lava i le maliu o le talavou, ia, po o le taulealea foi ma le atalii ia Tuuau, ia, lea ua talosaga mai le Taitai o le Malo, faamolemole, e manaomia lau fesoasoani. E manaomia ia lou alofa, lau fesoasoani, ia tatou te galulue faatasi ai e saili, ia, po o ai tonu, ia o lo o faapea ona lafi i tua o le mataupu lenei. Manatua foi Samoa o lea ua ua tele, tele tupe a le tatou atunuu, tele tupe a le tatou atunuu, tele taimi ma aso ua faaalu e le Faamasinoga, ia aua lava lenei mataupu. Ae ou te iloa ma ou mautinoa, o lea o lea o lo o matau, ia mo o lafi lava le tagata lenei sa faia lenei vaega, ia i luga o i le tulaga e pei ona aafia ai ia le Atalii Atuau. Masalo ou te iloa o le tele o taimi o lo o ia matauina ia ma vaavaai foi i nisi o faasalalauga o lo o tuuina atu i luga o upega tafailagi. Ae o le tatalo lena a le tatou atunuu ma le tatou faigamalo, ia ma Samoa atoa, a faapea o lea e te silafia, ia o le tatalo lea e tuuina atu, faamolemole agai loa e faailoa, ia ma saili ai le mea tonu ma le mea amiotonu, ia ina ia faamuta ai lenei mataupu, ua vavao ai si o tatou atunuu, ia ma tauau ai ina faaletonu atu ai foi ma le afioga i le Taitai o le Malo, ia ona o le tulaga lava o le taumafaiga o le sailiga o le amiotonu. Ia, ae a faapea o la e ia te oe, faapea e te maua le tatou polokalame, a o lo o e silafia ni vaega e faatatau tonu ia i le maliu o Tuuau, ia lea ua tatalo mai le Taitai o le tatou atunuu ina ia mafai ona o tatou galulue faatasi ma o tatou fesoasoani, ia e saili tulaga uma. Pei o le faasoa lea na aumai ma le tatalo lea na ma le finagalo faaalia o le afioga i le Palemia, o le a matua galue malosi, ia e saili ia le tagata na maliu ai Tuuau. Ae o le mama o le avega, o le mafai lea ona o tatou galulue faatasi. Aua te naunau foi lea i se taui tupe, ia pe te taumafai foi e sefe ia se tagata ia ona o lou alofa ai. Ae a faapea e te alofa lava oe ia te oe, e te alofa oe i lou aiga, ia po o lau fanau foi pe afai e i ai sou fanau, o lou aiga, o matua, ia o lou saogalemu, ia, aua e le mafai lava ona e ola foi lea i luga o le fogaeleele, ia e aunoa ma lou filemu. E te ola lava a la e i ai ia, ae pei o se avega mamafa o lo o taoto i lou patu, tulou le faafofoga mai o le tatou atunuu, pe afai o lena e te silafia, ia ae te le o talanoa ma tautala ma faailoa le amiotonu. Ia, ae o se tatalo lena ma se faasoa, ia tatou galulue faatasi ina ia mafai ia ona maua ia ma saili ia ma tatou vaavaai atu, ia ua taoto mai se tulaga lelei, ia ma se tulaga e faafiafiaina ai ia lo tatou atunuu, ia aemaise lava o le aiga ma matua, ia o le atalii ia Tuuau. O lea ua maua le faailoa e le afioga i le Palemia le tulaga e pei ona i ai ma aumai ia le faamatalaga ua tuuina mai, ia o lea ua taofi le iuga o le faamasinoga, ia e pei ona aumai ai le latou iuga i le vaiaso ua tuanai atu, vaiaso atu i tua pe a, ia lea sa aumai ai le faamatalaga, ia ua soloia po ua aveesea ma faamaonia moliaga o le afioga i le Sui Palemia. Ia o lea ua ave le apili, ma o lea la ua maua mai le faamatalaga e pei ona faailoa e le afioga i le Palemia, ia o lea ua i ai le matalia i le Faamasinoga Maualuga ia le apili ma le toe suesueina o le mataupu a le afioga i le Sui Palemia. Ma o se tulaga lelei tele lea, ma e momoli atu ai foi le faamalo ma le faafetai i lau afioga i le Palemia, aemaise foi o le Sui Palemia, mamalu o le Kapeneta, ia aemaise lava foi o le tatou legal team, tatou loia i le galuega fita o lo o faapea ona outou galulue ai ma gapatia ai i le ao atoa ma le po, ia i le taumafaiga ia aua lava le lelei ma le au i luma o le tatou atunuu, ia aemaise lava foi o le tatou Vaega Faaupufai, aua o tatou lea ua tulai mai le foe e taitai le atunuu, aemaise lava ia o se tasi o poututoa le afioga i le Sui Palemia po o le afioga ia Toelupe. A o se tulaga fiafia ma se tulaga manaia tele ia le vaega e pei ona aumai ai le ma talia e le Faamasinoga ia le toe iloiloina o le mataupu. Ia, lea la ua taofi ia le iuga o le faamasinoga, ia, ou te iloa mai le taimi lenei seia oo atu i le taimi e toe maua mai le iuga o le suesuega lea ua toe fai, ia, ou te iloa lea ua, lea lava e avea le afioga ia Toelupe, ia, ma faipule o le itumalo Falealili, Falealili 2. Ia, ua ou vaai atu ua tea mamao le taimi o le tatou polokalame, tasi lava le itula. Ia, e avatu ai le ua tasi le minute tea le 7, fetaui lelei. Ia, o lea ua ova laitiiti lava nai minute. Ae e i ai nai vaega ia e fia faasoaina atu mo nai a tatou pisinisi ia o lo o i Samoa. A faapea o oe e te malaga i Samoa, ia, o le o se tasi o pisinisi foi lea a alo foi ma tama fanau o si o tatou atunuu. A faapea e fia faafuga lou ao, mo tatou ia e malaga i Samoa, lo tatou atunuu, ia, po o nisi foi o tatou o ma paaga o lo o faafofoga mai, ia, i Samoa, o lo o i ai ia le tatou fale o Tiulu lea, ia, o le Valrita Barbershop i na i Salelologa, e te maua i le maketi. Masalo tua laitiiti mai lava pe a o le fale, fale faatali pasi lena i na i Salelologa, o lo o i ai le tatou fale, le barbershop na, po o le fale o Tiulu, o le igoa o le tatou fale o Tiulu, o le Valrita Barbershop, ia, o le afioga i le, ia Magele Peter, ia, po o Tumanuvao, tofa foi ia Tumanuvao, ia, o se tasi o uo ma paaga mamae a le tatou Vaega Faaupufai, ia, po o le afioga foi ia Magele, ia, o se tasi foi e malosi lana lagolago, ia, i le tatou le afioga i le Palemia. Ia, a faapea la o lea e te maimoa mai ma e faafofoga mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, a faapea e te malaga i Samoa i le fua, ou te iloa le toatele o le tatou atunuu lea ua i ai le faamoemoe, ia, e malaga i Samoa i le fua. Ae alu atu la e agai i Savaii, aua le faafugaina lou ao i Upolu. Agai sao i Savaii, e te alu atu ai i le vaa, ia, ona e agai loa lea i uta i ina i le maketi, ia, o lo o i ai le auaunaga lena a le afioga ia Magele. Ia, po o le tofa foi ia Tumanuvao Peter, o le Valrita Barbershop, ia, e faafuga ai lou ao. Ia, o lau lena fesoasoani, ia, i taumafaiga foi, aemaise foi o pisinisi ma atinae o lo o faapena ona galulue ai si o tatou atunuu. O le susuga ia Peter, o le afioga ia Magele, ia, o ia lea sa taimua ma taitaiina le tatou solo taavale foi lea sa faia i Upolu, faia i Savaii. Ia, lagolago ai foi ia le tatou Vaega Faaupufai, ia, o le afioga lena ia Magele. Ia, ae ou te iloa o se mea lelei tele ia pe afai e te o lo o i ai ni fuafuaga, ia, lou aiga e te malaga i Samoa, aua ne i galo na e afea le tatou fale o Tiulu na Valrita Barbershop, ia, i na i Salelologa, ia, aua le faafofogaina o lou ao. Ia, pe a faapea e te malaga i Samoa, ae a faapea o lena e te maimoa mai o lo o e alaala i Samoa, ia, agai sao loa i ina i le tatou fale o Tiulu, ia, mo le faafofogaina o lou ao. A oti e tatou fale o Tiulu lea lou ao, lou ulu, ia, tulou, faafaigofie le gagana. E matuai e tu, e uma ona oti lou ulu e tu mai luma o le faata ma matua sui atoa au foliga. Lou aulelei lea sa e alu atu ae le i faafugaina lou ao. Uma loa ona faafuga e tama ia le Valrita Barbershop lou ao. E toe pei ua, pei foi lea ua faateteleina lou aulelei. Ua ova atu lou aulelei, ia, pe a faapea e te agai i le tatou fale o Tiulu lea, e leai sou masalosalo. E matua 100% le auaunaga, ia, ma e leai sou masalosalo ma e le maumau foi lau tupe, ia, pe a faapea, ia, e faatino, ia, ma faafuga e lou ao, ia, e le tatou fale o Tiulu lena, Valrita Barbershop, le afioga ia Magele, ia, mo le mo lou le faafugaina o lou ao. E i ai foi le auaunaga a le afioga ia Magele, ia, o le tatou taxi stand, ia, faaigoa o le Faamolemole lava Magele, a faapea o e maimoa mai e mafai ona ua galo ia te au ia le tatou le igoa o le tatou fale fale taavale, a tatou taxi stand, faamolemole e mafai ona faailoa mai. Faamolemole lava Magele, pei uma lava o le a foi nei, pei uma lava o le moli o le ava, pe a. O le auaunaga lena a le afioga ia Magele. Ia, pe a faapea e manaomia sou auala, sau taxi, ia aua ou te iloa, o le o auaunaga ia e manaomia lava e tatou. Pe afai tatou te malaga i Samoa, ia o le toatele o nisi e manaomia ia taavale laiti foi ia e ave ai lau uka, momoli ai oe i lou aiga, ia pe ia lea la ua faailoa mai e le afioga ia Magele, fetu o le ava, auaunaga na a le fetu o le ava. E matuā saogalemu, leai sou masalosalo, o le tele o faafitauli ma faalavelave ia tatou te vaavaai atu ai i Samoa, ia pei e matauina ai pei e taupalaai, taufefefe ai tatou e feoai i taavale. Ia, a o le auaunaga a le tatou fale taavale lea, le tatou taxi stand lea le afioga ia Magele, ia o tatou avetaavale ua maea ona aooga uma ia i le aoga avetaavale. E leai ma se avetaavale foi lea e te ono masalosalo ai pe lagona lou fefe. A faapea foi e te malaga i le taavale ae te matauina ua saosaoa, e mafai lava ona e talanoa i le avetaavale, faamolemole driver, e mafai ona faalemu ia lou vae. Ia, o vaega uma na, o le auaunaga na e talia ma le fiafia, e leai se mea, leai se vaega foi lea e faapopoleina ai oe e le auaunaga a le fetu o le ava. Faafesootai faamolemole lava, Magele, mafai ona faailoa mai ia le numera o telefoni, ia, ina ia mafai ona fesootai atu ai ia le mamalu o le tatou atunuu. Vaega na e mo le silafia, ia, e le tatou atunuu. A faapea o la e te malaga i Samoa, e te alu atu e taugata ia tatou taavale foi ia, taavale rent, ia o se tasi lea o auaunaga e ese le fesoasoani mo oe, ia o tatou taxi stand, e mafai ona e valaau i ai, ia, ma le telefoni, ia ona momoli sao lava lea o oe i lou maota. O le isi tatou, ia, lea ua aumai le tatou numera lea o telefoni. Faamolemole lava le tatou producer, a faapea o lea e te ala, e mafai lava ona e tuu ane i luga le numera lea o tatou telefoni, le tatou taxi stand lea o le fetu o le ava, ina i Salelologa ia po o Salelavalu foi. O le numera o telefoni pe a fia maua sou sa, ia, sou auala foi e te faimalaga ai, 726 7049. 726 7049, numera na o le tatou taxi stand, ia e te valaau ai, ia aua sou auala e momoli ai oe i lou aiga, e mautinoa e matuā saogalemu ia le auaunaga a lea foi tamalii a le tatou atunuu. Ia, e i ai la le isi vaega lea, a faapea o lea te, e mafai ona e comment mai lalo o le tatou, a faapea o lea te maimoa mai i le tatou polokalame, e te aumau i na i le atunuu manaia lava lea o Niu Sila, a faapea o le, a faapea e te aumau i na i Niu Sila i Aukilani, ia e mafai ona e comment mai i lalo, ia e i ai foi se tasi o auaunaga, ia a nai a tatou alo foi ma tama fanau o le tatou atunuu o lo o faapea ona faatinoina ia i Aukilani, i nai Manurewa. O le auaunaga lea, ia onosai mai lava se i faailoa atu. O le auaunaga a le afioga ia lea ua maua mai, o le Eden's Dental Clinic, ia i nai Manurewa. O le numera o le telefoni, o le address lea o le a tau atu, faamolemole, faapea e te manaomia ia lea foi auaunaga o le tatou Eden's Dental Clinic, o le tatou address o lo o i ina i le 147 Great South Road i Manurewa. Ia, o le auaunaga e mafai ona faatino i lau lava gagana. ia e mafai ona e fesootai i le numera 269 7074, 269 7074. O le mo o le tatou mobile number o le 021 137 2377, 021 137 2377. Ia, o le auaunaga lea, ia a faapea foi lea, manatua tatou, aemaise foi lava nei o tatou matua matutua, ia ua amata foi ona manaomia foi lea le siakiina o oloa, tulou foi le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia a faapea e manaomia, ia aemaise lava tatou ia o lo o vaaia ma tausia nai o tatou matua matutua, e taua ia o le mea lea o le fai ma ave nai matua ia e siaki foi ia nai o latou oloa, tulou foi, tulou lava. Ia, o le auaunaga na e faatino nei alo ma tama fanau a le tatou atunuu. Faafesootai le susuga i le Tamaitai Pule ia Manuia Savaiinaea, ia, i le tatou, ia, o le igoa o le tatou, o le auaunaga, o le Eden's Dental Clinic, ia, e mafai ona faatinoina ai ia auaunaga, ia, aua lava le, ia le tausia lelei o nai o tatou oloa. Ia, o lea la o le auaunaga, o le auaunaga lava a nai alo ma fanau o le tatou atunuu. Faatino i lau lava gagana, e te le tau nanu i ai, ia o lo o mafai ona faasoaina atu ia i le tatou lava gagana, e mafai ona fesootai ai i le numera lena, ia pe afai o lo o manaomia ia lea auaunaga, ia le susuga i le Tamaitai Pule ia Manuia Savaiinaea o le Eden's Dental Clinic, ia o le numera na o le telefoni 269 7074, ia o le 021, o le mobile number lena 021 137 2377. Ia aua te matamuli e te agai e ia pe te valaau foi afai o na foi e tau le lava ia le faasoa, aua ou te iloa o le tasi lea vaega ese le taugata, ae ou te iloa o tulaga uma lava ia e mafai ona e maua ia ma maua i ai se malamalamaaga lautele ia pe afai e te valaau ia i numera na i le afioga i le Tamaitai Pule. Ia, ou te iloa o le a faagata mai i ma le tatou faasoa i le tatou atunuu. Ae manatu toe faatalofa atu lava i nisi o lea o lo o faatalofa mai, ia pei o le Amelia Faamoana, ia o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, Ofisa, malo le soifua manuia. Ia, susuga i le faafeagaiga ia Pata Ioane, malo faafetai lava uso i lau susuga i le faafeagaiga, ia le maimoa mai i le tatou polokalame, Esther, ia aemaise foi, ia malo faafetai ia lau susuga Tauaimaa, ia malo, malo lava, malo lava le soifua manuia, manatu o manuia ia lena foi itu o le tatou aiga. Ia, aemaise lava uo ma paaga, ou te iloa e i ai nisi e le mafai ona maimoa mai ia i lenei taimi, ia ae matauina i luga o le tatou Facebook ma luga o le tatou YouTube channel, ia e toatele nisi e mafai ona latou te maimoaina ia i le taimi o lo o faapea ona maua ai le latou avanoa. Ae malo, faafetai, faafetai mo la outou lagolago, ia ma la outou fesoasoani mai i le tatou polokalame. Manatua o lau share, ia pe te like foi, o le a lava lau react e te faatinoina i luga o le tatou polokalame, o lau lena fesoasoani ia i le tatou polokalame. Tusa lava pe te ino tusa pe te le fiafia i se mea foi lea o lo o avatu i le tatou polokalame. Ia faapea o laiti ia o lo o ia te oe le alofa mai foi lea i le tatou faasoa ma le tatou polokalame nei o le taulogologo, ia ma le tatou faasoa le tatou polokalame o le Samoa Finau, ia ou te iloa o le a faapea ona e fesoasoani mai, ia e ala i lau share atu ia o mea o lo o faapea ona tuuina atu i luga o le tatou polokalame. Ae momoli tele atu le faamalo ma le faafetai tele lava, aemaise foi latou o lo o faapea ona agalelei mai e ala i stars, ia o le tele o i latou o lo o faapea ona faasoa mai ma fesoasoani mai, ia momoli tele atu le faamalo ma le faafetai. O le tatalo, ia ou te iloa e te le manuia, tou te le manuia i se faamanuia a le tatou tautua, ia a o le tatalo ma le faatoga ma le tatalo i le tatou polokalame, ia o le Atua o lo o faapea ona i ai manuia, ina ia faapea ona agalelei atu, ia ma toe taui atu lo outou agalelei, ia e tusa ai foi ma lo outou fesoasoani mai i le tatou polokalame. Ae manatu faapea, ia e maua se avanoa taeao, ia ou te iloa o le a toe tuuina atu ia nisi foi o vaega, ia aua lava foi le nofo silafia e le tatou atunuu. O lo o i ai le faamoemoe, ia pe a faapea e maua se taimi taeao, ua maua se feiloaiga ma le afioga ia Magele, ia po o le tofa foi ia Tumanuvao, ia nisi foi o tulaga ia ma nisi o vaega ia o tapena atu ai foi ia mo le latou feiloaiga ma le afioga i le Palemia i le aso Lua. A faapea e maua se taimi, ia ou te iloa o le a tuuina atu ia se tatou faatalanoaga ma le afioga ia Magele i le aso a taeao, ia po o le aso Lua foi. Ia pe a faapea e maea ia ona faatino le latou soalaupulega. Ae faatalofa atu ma toe faafetai atu i nisi o lo o maimoa mai, Koleta Taualai, ia Amelia Faamoana, Aposetolo Nanai a Seturo, ia lena o lo o mafuta mai o Tara, malo faafetai tele lava. Ia, aemaise foi o le tatou Vaega Faaupufai, ia tatou mafutaga i ina o le FAST South Island Supporters, ia malo faafetai. Ia, ou te iloa foi ia o lo o manuia ia lena itu o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia i latou foi o lo o faapea ona mafuta mai ia i lena foi vaega o le kelope. Ae mo lenei taimi, ia manuia tele lava faiga malologa o lenei afiafi. Ia a faapea foi ou te iloa po o Amerika po o lea faatoa alafai mai latou pe a, pe sao lau tau matau, ia ae mo nisi foi o le a feagai feau ma galuega, ia pe a faapea o na ua agai i feau ma galuega, ia manuia tele ia tulaga e pei ona i ai ia feau ma galuega feagai ai ia ma lo tatou atunuu. Ia ae mo i latou o le a feagai ma malologa, agalelei le Atua, maua se malologa filemu, tatou alafai i le taeao fou, ia tatou toe pepese fiafia ma aleluia, faafoi le viiga i lo tatou Matai i le lagi. Ae mai ia te au lenei, mata le taase, tatou polokalame o le taulogologo, ia aemaise foi o le tatou faasoa ma le tatou tautua lenei o Samoa Finau mai Brisbane, Ausetalia. Soifua ma ia manuia.